Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulimag, kan agtalna kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Dagiti lyon, kan dagiti baka. Idion unana apanawon ubing, addalakay ken baket, nga addaan ititaraken a baka. Naanos da nga agtaraken iti baka. Ado ti ipakpakanda. Iso analukmeg dagiti baka da. Maragsakan da gapo iti dayta. Ngamsaan da nga ammo nga ad-adda amaragsakan dagiti lyon gapo iti ilulukmeg dagiti baka. Iti may sangal daw ken Kumusta ka ngayong baka? Mo, nasaya at lata akas kong ka. Sige, ayamam dagiti kakadua tayo abaka. Tamapan tayo agarab iti adu-arut. Wan, gayam abaka, inak ayaban ida. Nasaysaya at matlaeng no agkakadua tayo. Pudno dayta, gayam baka. Naskanasan tayo ngagsisina. Una yan na naglulok magdagiti taraken tabaka, bakit? Awin nga rod lakay. Ado nga minaro utikan kanunda. Makaay ayo akit kitain. Madlaw ang nagsasalon da. Ay, huwain lakay. Paadwan tapay kit di dagiti taraken taabaka ah. Tapno addan to paggugudwaan dagiti anak ken apo ko ta. Ay wen, bakit? Talaga akas ta ti aramiden ta. Huwain. Ay, ado, tinaglalang to aro at akananda dito. Ala, agawitan bakit? Malaman, amangan no agtudaw. Sige, lakay. Una yun, naglulok magdagitay abaka. Numakan ko jamay sa busog kon iti makapulan. Di nakagawan. Apay, kabaalam akanan ida amin. Sagkay sata. Naglulok magda talaga. O may ka, mapantatiliwan ida. Kayat mo at tiliwon tayo daan. Wan, mapisina kun. Sige, tiliwon tagarudan. Sige, darupan taidan. Tadumarot alyon. Ha! Umaydan. Anya ti aramidan ta. Agkukuyog tayo. Kakadwa, agkukuyog tayo. Sige, agkukuyog tayo. Tapno kaputang na tayo darupan dagitilyon. Saan tayo arumbang amabutang? Isuda tirumbang amabutang kada tayo. Agpukaw tayo itinapigsa. Agkaykaysa tayo nga agmo. Mo. Darupan tayo ida. Makabanok ti aktaray. Yaim pagarup anapig sa gayang dagitay abaka. Nakapsok na gijay. Ado dalang amin. Wan anya. Anyamot nga itigaway da. No sanda nagmaymaysa. Sayang, sapay naglulukmog da. At ang tulat tagundaway. Di ka masayangan. Makita tanto dagijay.
Bakit? Dadakas na pasamak. Ay, adya dayta. Di marup dagiti leon ka dagiti taraken ta abaka. Anya, Ay, kat manungay abaka tikinan dagiti leon. ay awan matkit di tikinanda. Ay, imbaglaangan kunak no nakatiliw da iti baka akin nanda. Mas daawak nga raw. Uray may sa abaka. Awan tinatiliw da. Ay, amangan ma't no ada nangabog kanang butbuteng kadagiti leon. Mabalin na kasta. Ay, no kastalakay. Masapol ang mabantayan na naimbag dagiti taraken ta baka. Dagayam dagiti leon akala tamang darup kadakwada. Hangam asino nga iti ayaban tamang bantay kadagiti baka ta. Ay, dayta ti problema. Saan mo't amabalin asika? Talakay kan. Malah, bayam. Mangkita ak no asino ti mabalin atang danan ta apagbantayin ta kadagiti taraken ta. Ito, ang damandamagakan ka. Anya dayta gayam baka. Apay nga da ka diti pagar-arabak kiti rot. Saan ka di apara kada tayo amin daytoy alugar? Saan? Dituyag ka banda. Ijay kayo. Kaano pa'y anabingay-bingay ti pagaraban tayo? Sakti ng bingay. Ha? Ijay kayo. Angam, awan ti ruot ijay. Kayat mo ka ditay doron kapay. Tapno pumanaw ka dito'y pagar-arabak. Sanan, siya kun ti pumanaw. Ibagam ka dagiti kakadwa tayo. Di da mabalin ti umay agarap dito'y. Lakay. Apay ngay. Nasina mo't dagiti taraken ta baka. Wen nga raw. Ken, jay kadakkelan na baka. Apay nga jay nga to. Kayat na ijay taado ti roo. Apay nga rood nga da dito'y babadag iti daduma. Saan ka diya nasaysayaat? No amin daket adda ijay nga to. Tapno agpapada amabsog da. Ay, jakman amaw. No apay asimi na jay kadakkelan a baka. Ay kita lakay. Umululi dagiti daddo maabaka ijay ayan na. Obserbaran taman no anya ti mapasamak. Sige man. Nay, apay ngay. Sang duwan matan jay kadakkelan a baka dagiti kakaduana. Ay, wen nga raod. Basta adda makadanon iti ayan na. Sang duwan na. Kaya't naasawaan. Iparit na nga damangan iti pagar-araban na. Wen lakay. Ay, maday ti kasta agaladay ta baka ta. Itala ang anadlaw ko dayta Ita, amutan ti makagapaw. No apay ajay dakkel abakata. Ti adda ijay nga taw. Nga isulaang ti agigan ijay. Apay asumangdo ka. Kunak kada kayo. Asan kayo nga umasidag dito'y ayan ko? Mangibingay kamot iti ruot. Tani naibus ijay pagar-araban mi. Son! Diyok kayo, timangibingay! Apay akasta ka gayam baka. Kunak man agkakadwa tayo. Wow! Saan itan? Ha! Gapula ang kadi iti ruot. Agsisina tayo. Wan! Nagmayat di pa nagkakadwa tayo idi. Agtitinulong tayo. Isu nga mas napigpigsa ti puwersa tayo. Saan itakan?
ibagam kadagiti daduma abaka ditoy. Da kayo laeng ti agkakadua. Nisag suminaak. Anya, Basta ti kanak kukwak laeng. Jak kayat dadda kabingay na. unay kamatan gayam baka. Ala, mapankan. Urayan da ka dagiti kakaduam. Ije bawa. Nagbalbaliw kan gayam baka. Bumabakan kunak. Nudi mo kaya't asang duwan ka. Anya nga ta ti aramidan talakay. Ay talaga asuminsin na jay kadakkelan abaka ta. Ay, naunget met ngamen kadagiti kakadwa na abaka. Ay, win nga road. Dangran na pa'y dagiti kakadwa na. Ay, talaga amaday. Ay, win na. Ay, anya nga ro ti aramidan ta. Nasken siguro ama isina. Aday tati kayat na. Win na. Takasta mo ti kayat na. Mabisina kon. Sa dino ti papanam. Ija ayan dagiti baka. Ag subli kay jay. No di mo kaya ti umay. Agbatikan. Umayak. Dinak ibati. Wan. Ta sigurado ang mabsog ta itan. Makitkitam ka di dagijay. Nagadu abaka. Naglulok mo. Ma, saan la aday ta? Kita mijay nga to. Oh, Ha. Naglukmag abaka. manya ti makunam. Nalakatala tiliwan day jay. Tagmay may sa. Sige, darupuntan. Nagdakkelal yun. Kadang kaito. Adayo kanyak dagiti kakadwak. Saan tak amatulungan? Sanda ka matulungan dagiti kakaduam. Tada ka dito'y nga to. Uray pigsam ti agpukaw. Kukuha kay tanay. Kumaya ko. Nalakalang nga makamatan ka. Ni gayam baka. Natiliw-tiliyon. Saan min anatulungan taadayo ijay ayan na. Nula ang kumata nakikadkadwalat takada kami. Saan kuma anatiliw. Kaasimat ni gayam baka. Kaasi atalaga. Lakay. Natayan jay may sama kata. Ay, huwan nga rod bakit? Kinandagitilyon. Ay, nagadayumot nga men itinapanan na. No kumata sana si Mina kadagiti kakadwana. Saan kumaana pasama kan kuana ti kasta? Lakay. Ay, Sayang. Sapay jay nagdak. Kalaba ka atarakon ta. sana balay. Ado pa'y matibaka ta. Hangam sayang nga talaga. Paduan talata dagiti tarakan ta bakit? Ay, sapay lakom Tasaanan nga agsubsubli dagi jay alyon. Ay, ita nakakaandan iti baka.
Sigurado nga agsubli-subli dagita. Ay, kat saan tamot nga itulok akas ta ti mapasama ka? Awan, bantayan ta na imbag dagiti taraken ta. No kasapulan amang tangdan ta iti mangbantay ka dagiti baka. Aramiden ta. Tapno sana maibaws dagiti taraken ta. Awan bakit? Lakay, mangugmaw. Agigidan mat nga agemak dagiti baka. Wen nga raod. Kan, kita agdidinagat da. Kastagayam ti aramiden da. No adalyon iti asidagda. Ay, wen nga agpaiso, lakay. Oh, kita pimanawon jay leon. Gaputa nagkay sa dagiti baka anang darop iti leon. Wen, lakay. Isuan na saya at launay ti panagkay-kaysa. Tanapigpig sa ti puwersa. Kat maabak dagiti kalaban. Iti panagkaykaysa dagiti baka ubing naparmekda dagiti leon. Ket sipud idin saan nagsubsublipay dagiti leon. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing kayat kuman nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo. Aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.